5 fakta unik hewan di dunia. Pertama, tahukah kamu kalau ratu semut bisa hidup ratusan tahun? Kedua, walau bebek suka berenang di air, tetapi bulunya tidak pernah basah. Ketiga, mata hewan bunglon bisa melihat hingga titik 360 derajat. Keempat, kuda tidur dengan posisi berdiri. Terakhir, kecoa bisa hidup tanpa kepala. Sekian fakta menarik tentang hewan. Ingat follow, like, share, dan komen ya.